ensemen e beinvegni tegl emprem Minisguard del mars. A prentscheiver vau ina pintga surpresa per vus. Quest meins datti el Minisguard ina seria sur da sport d'elita, sur da treis atlets che viven ina veta pel sport. Quei tun nus forsa puli cool, mo sempel es ei buc adina. Els treis raquentan a nus co ei propi. Ed ell'emprema episoda vai per la sanadad. Svess per exempel con savens che atlets ston trenar per star fits. Ni tge che schabegia, sch'i treneschan memia bia. Il tgierp d'in atleta sto tener bia. In den letzten Toren auf dem Weg zu ihrem Nein, das gibt's ja gar nicht! Wow! Krücken statt Skistöcke. Das ist jetzt so ein Rückschlag und das spornt mich an, zum härter arbeiten. Leider gehört es halt dazu bei uns im Sport. Oh! Es ist ein Risikosportart. Ja, das ist es so. Risiken eingehen, mit Verletzungen kämpfen. Oh! Mo, co turnar sin pista suenter ina blessura, co trenar endretg e co gnanc far in accident. Oh, und den verkannt. Jeu vai mia finamira e jeu sai tgei ch'i drova per quei. E tü sto ir di tscherchar il conflict, di tscherchar la concurrenza. Scha ün tric en tut il run nun es bun, alura nu sa chanzas. Gino Stucki. El ei da Flond a otg onns ed ei pel mument el center da prestaziun surregiunal NLZ. Oz avon il campiunadi svizzer dils juniors a Tavau, cuorsa rapida. Jeu sun avon las cuorsas ualti nervus. Jeu emprovel halt ignorar quei, zaco patratgar tgei auter ni halt tschintschar cun in cun mes collegs. Ed cul temps vegn halt focuseschel lu su mei ed lu mondel halt aunc atras il lauf, lu suenter. Quella cuorsa cheu ei da bein, quei denton è schon stau auter la fin della sesiun vargada. Era ualti, veva ualti bia nebla ed also ins saveva nuot ed veva bia schlags. Ed also era ina fetg greva cuorsa. Bia han lu teniu blessuras leu ed jeu era in da quels. Il resultat surstendeu il ligiom cruschau a blessuras vid l'ossa del genogl e del meniscus. A dus meins pausa. Blessuras grevas dad accidents lain evitar cun trenar las musclas enturn las giugadiras. Per ils freestylers munta quei mintga gievgia sera trampolin. Il tgierp d'in atlet ei fits, sto esser fits. A perquei ch'el sa esser in dils pli fits en l'entira Svizra, drova quei bia temps, lavur e motivaziun. In atlet sto trenar regularmein per part schizun mintga gi. Semplamein far duas jamnas pausa las vacanzas fuss buc bien. Las musclas entscheivan immediat a sereducir, sch'ellas vegnan buc druadas adina puspei. E sche vus veis schon empruau da far tgei mintga gi, o quei per biars onns, lu saveis, quei drova voluntad e peda. A cun druar las giugadiras intensivamein sa quei caschunar donns a liunga vesta. Ballapeists professiunals san per exempel ver mal els genugls. Tut quei trenament ha denton in effect positiv sil cor e la circulaziun. Dapli ch'in cor vegn trenaus, a pli gronds e ferms ch'el vegn. Logic, il cor ei ina muscla. Cun trenar ei ina caussa oravontut impurtonta, una mesira. Mini bia trenament fa dapli donn che bien. Alla metoda ei impurtonta per che il tgierp tegn siu equiliber. Ina buna ballontscha ei impurtonta sch'ins seglia sur kickers. Sì, ja, aber these are the biggest kicker you can find in all Europe at the moment. Quels cheu han tuts empriu fetg baul co seglir, co curdar e cunzun sche stada seglir. Quei vala era per Gian-Andri Bollinger da Zuoz, 15 onns. La sesiun vargada ei el staus in dils megliers sil mund en sia categoria. Sche bad den bun di, allura fetschi schon ün po robas che po capiter qualchosa e hey, que dipend adüna ün po. Per exempel dil vent. Valetar la resca eviteschi ina massa accidents. A vegn negina tema, perquei lezza sa fa stress el tgau. Jep, perfect! Ella crescha Scha vegn giò alla alla staziun dals trens alla bunura cu cha vuless ir a scoula e zieva crodi sül glatsch, alura po que genau capiter, alura nu craj cha stel avair temma oder uschè. Sper la sanadad corporala ei la sanadad mentala fetg impurtonta en il sport da prestaziun. Cun schi bia squetsch da far resultat ston las atletas saver co entuorn cun lez. Schoc ei la fin della sesiun buc emperneivla. La prümavaira m'algord ed eir ed eir propi alla fin, also ed eir aint in uschè üna fora e uschè stangla, ma mental però eir eir corporalmaing na badà cur chi d'eira fini l'ultima cuorsa, schi lura d'eira simplamaing fini. Lura d'eira simplamaing mental a fin ed eira uschegliö ed eir lura per part duos eivnas cun grippa e tot in let. Also quest sco ün sistem chi chi fabricha sü uschè üna tensiun durant tuot la stagiun. Quei squetsch mental sa motivar da trenar adina dapli, tge che sa ver in effect negativ. Ins pudess dir tertgar, dapli che ti treneschas, pli fits che ti vegns, a che quei va adina vinavon aschia. Mo ei dat in punct ch'igl effect è contraris, in surtrenament. Il tgierp gi zacu, na, jeu pos buc pli, sch'il trenament è memia intensivs. In cunfin che schon biars atlets han surpassau sco che nus vesin, sche nus mirein egl archiv. Mit erst 17 Jahren gewann Dina Burger hier in Rot an der WM die Silbermedaille. Nur Zweite. Für sie war das eine schwere Niederlage. Sie steigerte ihr Pensum, trainierte zuletzt 18 Mal pro Woche, oft gegen Männer. Immer mehr, immer härter. Eines Tages ging plötzlich gar nichts mehr. La consequenza da quei surtrenament ella era tresta, aveva insomma negina energia ni veglia. Il tgierp ha schia sfurzau da far ina pausa da trenar. A lez ei lu insomma buc bien, sch'in atleta ei amiez la sesiun. E sche quei ei mai vegniu schi lunsch der Fabiana Wieser, ha ella ussa midau sia moda da trenar. Schi vus seu agen plan da trenament a fa pli paucs quitaus, sch'ils resultats ein buc adina grondius. Fakt es cha uossa pel mumaint am sainta süra bler meglra. Dad üna vart es quai sür eir aint il tschè, da tschella vart però eir corporalmaing, perquai ch'eu n'ha ün sistem da trenamaint che baz chi funcziuna per mai. Eu nu i nun ha quell'impreschiun che cuor davo alch a cuorta vista am fetsch cun quai caput. Quei ha Fabiana sto emprender. Il trenament mental ei in'impurtonta part sin la via per in'atleta professionala. Anavos der Gino. Jetzt machen wir fünf Wiederholungen pro Seite. Suenter ch'el ei seblessaus fin la sesiun vargada ha siu viadi anavos el sport entschiet. Quei per exempel cun fisioterapia ha baghegià si la muscla enturn il genugl blessau. Super. Machst dreimal auf die. Sehr gut, Gino. Cu che savev che buschi nausch vau lu schon mal vinavon et also patruciau da baghegiar si puspei et de puspei gnir enavos ualti spert et schi bien co pusseivel. Sche ti creis propi vidlunder ch'i vegn meglier, lu vegn ei meglier ed i vegn pli spert meglier ed forsa schizun meglier che era avon. Ed also quei semplamein, jeu sun perschuadiu quei tut ina caussa dil tgau. Gino è setschentaus anavos sin pista. A questa sesiun schizun sil podest. Sanadad mentala, corporala, fetg impurtonta. Ina lecziun che vala d'emprender baul avon ch'el siemi d'esser in atlet ei a fin. E forsa veis vus a casa oz damondas sur dal sport d'elita ch'ein buc vegnidas respondidas en quell'episoda. Lu astgeis bugen termetter tut quellas sin nos accounts da social media ni scriver in mail. Alla fin del meins mettins lu online tut las rispostas per vus. All'autra jamna musseins a tgei rolla che caders giogan ella veta dils atlets. Tge fa sche in cader propi e tgei munta quei per in'atleta, sch'ella sgola vonzei o dal cader, per exempel sco Fabiana Wieser. Els ultims duos ons l'ha impustüt eir l'ultima stagiun cumbattü per quai, per restar aint il cader e lura as tschüffa alla fin in telefon e sa, uossa es in quel mumaint s'haja l'impreschiun, uossa esa, uossa na saja pü che. Alla historia da Fabiana datti l'autra jamna el Minisguard. Ni sche vus pudis buc spetgar aschi ditg, saveis er oz schon ir sin Play RTR e mirar tut las episodas schon oz en ina. E saveis tgei? Quei fetg oz è grat. Jeu giavischel a vus a casa ina biala sera. Figei bien. Tschüss, tschüss. Ciao.